Qasigiannguit nunaqarfigisimasai immikkoortuisa sisamaat. Atuakkiortup Villads Villadsenip Qasigiannguit nunaqarfigisimasai allaaserisimavai. Uani aallakaatitami avannarliit sammineqarput. Aallakaatitassiarlu Helene Riisagerip 1984-imi aallakaatitassiaraa. Nunaqarfik Avannarliit Ilimanamit kilometerinik sisamanit tallimanilluunniit avannarpasinnerupput. Nunaqarfik niuertarfeqanngilaq. Taamaattumik Ilimanap niuertoruseqarfianut atavoq. Nunaqarfik Ilimanamut tunisassiornerup tungaatigut assut iluaqutaavoq. Nunaqarfik taanna Ilimanamut naleqqiulluni assut umiatsialivigippoq. Nuunnguaq ingeqqortuarsuk qavanngaap maliarsuinut quarluinnartuuvoq mallissananilu. Sulilu ilusinnerutsiartumiippoq kamerluttannguaq alla aqqulluup ilua. Taassuma eqqaa mallerneq ajorpoq. Itilaartuugamiluk sarfigilluinnarpoq. Qaqutigut sikoqalersaraluarpoq. Sikulli sarfamit anorimillu pavanngaannangajaasumit erniinnaq saavitinneqartarput. Malimmut aarlerinartutuaasarpoq. Iluliarsuit aserorlutik ilaanni sakkortuumik igisaqujattarnersua. Igisaqusalli sivikittuinnarmik nalliussimasarpoq. Erniinnarlu imaq manerisarluni. Imaq sikuneq ajungajalluinnarpoq. Sarfarnermit anorimillu iluamik sikuneq ajorpoq. Qaqutiguinnarlu pulatitamik sikusarpoq. Tassa kianngaap avataata sikua ilaanneeriarluni pulatittarmagu. Taamalu sikusiorfissanngutsiartarlugu. Sikujumaataartarnera piniagassanut assut iluaqutaasarpoq. Tassami tilskupput tamarmik sikugaangat tamanna kisimi ammasuulersarpoq. Taamaaleraangat piniagassarpassuit katersuuffigisarpaat timmiarpassuaqalersarpullu. Taamaninni pillugit ittarsuarmit inugasaartarsimaqaaq. Sumi tamani assigiinngitsunik pisoqarussilinnik illoqorpassuaqarpoq. Avataa kisimi piniarfiginngilaq. Anorili avammut aallarnanngikkaangat kangia piniarfissuaq orninneqaannartarpoq. Tappuani puisinniarumasut anguniartut aalisagartorumasut qaleralinniarlutik kuunngarniarlutillu kaniorniartarput. Taamaattorli uukka kanissut issileruttornerani appartarsimaqigamik ajornarsiulertarput. Ukiumi issittaraluaqisut piniartut saperfeqanngiusartut uninnganeq ajorput. Assarneq anorikilluinnaraangami nunaqaava pukkittunnguamik persoqalersarpoq. Taamaakkaangat angutit qimmavillutik qajartortik aallartarput. Iluliarsuit karrinut qajartoriartorlutik. Pujoqattaraluaqaaq ilami iluliarsuit karfik kisimik ersiallattarlutik. Inuilli sungiussinikut sulitaartoq aallaraangamik taarsissimalerpat aatsaat tikeralersarput ilaatigut anori sarfarlu avammut ikiortigipiluttut eqqarsaatigalugit unammeriarneqarsinnaanngitsunik isikkulinnik kalitaqarlutik. Avannarliit qaqisimaarnerpaapput 1920 kingornanit 1945 tungaanut. Piniartorsuit pinngortitarsuup pissaanerinut qunoriartassaanngitsut nunaqarfimminni napalitsisuulluaannaratik avammut nittarterilluarsimapput. Nunaqarfik piniagassarissoq tuamanartunngortissimavaat. Piniartut Aasiaat eqqaanit Kangaarsuttaamit Manermiunillu nutserfigaat. Taamaalilluni nunaqarfik taanna TV eqqaani illoqalerpoq inuisalu 150 sinnersimalerlugit. Allaammi seminariami ilinniarsimasumik ajoqerneqarpoq. Oqaluffittoorlunilu atuarfiutigisumik. Ajoraluartumilli nappaat tunillannartut kinguleriit nalliussimaartalerput. Tifuserneq, ruusarnerlu kinguleriittuaannarlutik malistarisimapput. Sakiallunneq inuusuttorpassuarnik aatsaat piniarlualeruttortussaagaluanik nungutitsivoq. Tamakku peeruttut taamatut pitsaatigisanik taartissaqanngillat. Nunaqarfiup Piniartortarilerpai angutit utoqqalilersut. Nunaqarfik kingumut aallarpoq. Piniarfik piniagassattuli taakkuugaluartut inuttassaarukkiartuinerput. Inuit nikallukululersut nunanut allanut nuullattaalerput. Taamaakkaluartullu piniartut nunaminnik atasitsiniarlutik ilungersortut nungunngillat. Upernasaliinnartoq nunarsuaq qimallugu qeqertat nukkuisinnerusulu anisertarput. Kittorsalimmut, appanut, ivissuartumut, qeqertannguamullu Inussuup alannguaniittumut. Qeqertannguaq nikkunik tummerfassaarutiusertarpoq. Qilalugaasaqaat angusaqaallu ukiassamut piniarpassuit tupinnaannartumik amerlasussaqalersarput. Ukioq 1915 toqqaannarniittallit arfineq-pingasuupput. Marluk qaleriinniittallit. Umiat arfineq-marluk. Qaannat 20 sinnillit. Qamutit arfineq-marluk. Qimat 45. Qeqertut 21. Qassuserpaaluillu. Ukiulli allanngulerput. Puisit kingoriartulerput. Saarulliit amerlanerullutik takkussimaalerput. Kangiata Ilulissanik angisuunik anillakaatitsisarnera kinguariarpoq. Eqip sioraati Ilulissanik angisuunik ikkarsimasuerutilernerata kingunerisimavaa Meqquitsup qaleriinniarfia ukiariartuleqqaarneranillu ningittakkersorfigalugu qaleriilliffigineqartaraluaqisoq iluanaarfiujunnaariartulermat. Ilulissat mikisut avannarliit tikillugit kujavartalerput. Angallatit perpaluat puisinniarnermut ajornartorsiornarsiartuinerpoq. Sulili aataaqarluarpoq. Aataat tikeruttulleraangata inuppassuit ammassiorlutillu aataarniat Aasiaat eqqaanit avunnaaliorlutik tikeraartartorsuupput. Silaannarli kianerulerluni puisinniarneq allanngoriartulerpoq. Neqaluarpassuit ukiakkut tupinnaannartumik amerlasuusillit eqisaani ammassapparujussuartut sammuarsuaq qajoqinngitsutut ukiakkut takkussimaartaraluartut. Taamattaaq ukiumi kangiani sikoquppaasigut nuillutik amerlaqateqanngitsut tammaralerput. Tamakku kisimik allanngunngillat. Pissutsittaaq aamma allanngulerput. Umiatsiarsuit iputtarissat pisortat angalligisartagaat sukkaagineqalerput. Pujortuleeqqanik nipilioqisunik tipilioqisunillu taarserneqarput amerliartupallaqalutillu. Tamakku puisit uninngaarfiit soqutiginngivillunga aqqusaartortarpaat. Piniagassat siussarissut qingarissullu siornatigut najugannaatik qimalerpaat. Piniartutut inuuniarneq ajornartorsiornarsigaluttuinerpoq. Umiat siullertut amissaaruttut napalorsimaffimminni naparliinerput. Inuusuttut pingaartumik iliarsuit nunamiutanngulerput suliffissaaleqalerpullu. Umiaasersuit umianut taartaalerput. Tupit ittassaaruttut annoraaminernik taarserneqarput. Illoqarnikkutta pissutsit allanngulerput. Qangiillut issunik ujaqqanillu sanaat oqortut ukiuni tuusintialunni pinngortitarsuup najugarisap pisussianut eqqulluinnartunngorlugit sanasimasat qisunnik oquitsunik sanapalaakkanillu taarserneqariartulerput. Illunut oquitsunut isugutasunullu sakialluut peqalissarsilluarpoq. Inuit ilungersuanermit atugarissaannginnermillu ukiut aarlerisut suli angoqqiarnagit utoqqarsuanngortalerput. Amerlaqaallumi ukiut tamakku suli angoqqiarnagit nungullarlutik toqusartut. Tamatuma ilaatigut silaannaq suli allanngornerulerpoq. Oqaatigineqareersutut sermip uukkaanera allanngormat Ilulissat angisuut takkuttarnerat akuttuninngorput. Siornatigut kangiaq maniilarsuarmi sikusartoq pisuffigalugu assut isigaalernanngitsunik manerarsuarmik sikuniaannartalerpoq. Tamanna allusiornermut qaleralinniarnermullu iluaqutaasarpoq. Qaleralinnut aalisarlutillu ningittaakkersortut Qoororsuup paavaa angusalerpaat qaleralilluarfigisarlugulu. Sikulli aalaakkaasarnera milliartorpoq. Sikusarpoq erniinnarlu kangialluni ilorpariartupallattarpoq. Nuffiumarnullu Noah kinnerata angusimaleraangagu qaleralinniarneq ajornarsisarpoq. Kangerluk alannguup tungaatigut aallaaniarfimmut assut aqqarfissaaleqinartarmat. Kangita qaleralissuaqarnera nuunniarnikkut avannarlernut eqimullu assut iluaqutaasarpoq. Kitisoorsuuvoq aalisaatissiat pingasullit. Pingasut aalisaatigineqartarput. Qalerallit aalisaannarlugit piniarneqartaraluartut Ilulissarmiunit saarlisaartoq nassaarineqariarmat ningittakkersarfiusalerpoq iluanaarfigineqartaqalunilu. Qalerallilli qilalukkat pulasartillugu tammartarput marrarmut pulaterlutik toqqortarsimagamik. Qilalukkalli pulasarnerat piniartut avannarlernut eqimiullu iluatsinniartarpaat. Qilalukkat imarnersaq atuarlugit iluppartertut unnuakkut qaammatigissumi imarnersap sinaani utaqqillugit qilalugarniarfigisalerpaat. Kangia natserpassuaqarpoq. Siku uninngalertutsiarluni kangujaraangat natserpassuit sikup sinaanit pisarineqartarput. Tamakku sermip puisersui angisaqaat. Ilaatigut natsillassuit sakkarsuillu ussuttut qernersulersutut atsigilersinnaasarput. Kangiata sikuusarnerata annikilliartuilernera 1930 kingornatigut malunniutilerpoq. Kangia imaannarsuutillugu assarneq angalaniarnermut assut akornutaasarpoq. Piniartorsuilli qasuttuilluinnartuupput. Inuiumallutik sorsuttuarput. Unikkunik sussaaqulissapput, nungussapput. Kangia imaannarsuanngorluni qaleralinniarfigerukkaangat qalerallit maqaasineqalersarput. Uffa ilisimaneqartut Ilulissarmiut aallaaniarfimmi Nalluarsummi nunalersuarmilu qaleralittorsuit. Taava oqaluuserilaartalerpoq ilimanarluinnartoq niaqornata tungaata qaleraleqariataarnissaa. Kisianni tamanna sikuviuvitsuuvoq. Naluneqanngilarli siku qanoq issutigigaluarpalluunniit puisit nunarsaqartartut. Aammalu siku sermimmi uukkartunit sakattarneqarluni nikiiterneqarsinnaasartoq. Taamalu akorni saannerulersinnaanerlutik. Tamannalumi kingornatigut uppernarsineqarpoq misissorluarneqarnerani. 1929 kingornatigut saarulliit tunisaalerlutik iluaqutaallualersimapput. Aalisartut illoqarfiup nunaqarfiilluunniit saninnguaq kisiat aalisaaqanngitsut paasisillugu ungasinnerusumut pisalerumallutik pujortuleerartaqalerput. Tamakku iluaqutaatut paasineqarlutik amerliartupallalerput. Akissaqannginnerusunut puisiniarnerinnarmillu inuussuteqartunut sukkasuumik nakkariartuutaalerlutik. Piniagassat avataani pisorfalippigineqarlutillu naammatinneqartut ilorparneq sapileriartuunalerput. Nunaqarfiit ilorpasinnerusumiittut qajannannguani angallilinnik piniartorsuartallit piniagassat ilorparneq sapilernerisigut ajornartorsioriartuunalerput. 1940 siuninnguatigut nuallussuaq nalliuppoq. Amerlasuut nappaammik toqoqarput. Piniartorsuit nunngutaavi nungupput. Inuusuttualuit qangatut qaannamut sungiussassinequnngitsut kisimik amiakkuulersut illoqarfinnut suliffissarsiorlutik nutserput. Avannarliit 1959-imi nuerupput. Aapparilu utoqqaat sivisuumik inuulersuilertoraluarlutik utoqqarmut sapileramik qimaannarpaat. Nunaqarfik eqqaamasassarpassualik ittarsuarmillu nunagineqartuartarsimasoq najorneerukkallarpoq. Avannarliilli makeqqikkumaarput. Silarsuup ingerlanerata allanngorartuartup piniarfigisusaq kingumut aaqqissuuteqqippagu. Soorlu ukiorpassuit ingerlaneranni taamatut pisoqartuartarsimasoq. Piniarfittoqarsuaq allanngunngilaq. Pissutsilli ukua kisimik allanngortut. Avannarliit oqaluttuassartaat naatsumik oqaatigisaq. Avannarliit qangarsuarli noqarsimasut ilisimaneqarput. Tamaaniipput illoqorsuit pisoqarujussuit assaanertigut igisaqujattarnikkullu nuna mallortarnerisigut attakorsuillu uppikaanerisigut sakkukkut atortukullu nuisalernerisigut aatsaat iluamik paasineqalersut. Kulturi tamaaniittoq paasineqarpoq Saqqaq kulturimit Dorsetsinit Thulemillu pisuusoq. Kiisalu Poul Egede Niels Egedelu allagasartagasigut ilisimaneqarpoq. Kingaatai nikkuani ittarsuarmilli tamaani nunaqartuartoqartarsimasoq. Ukioq 1778 ilimanaq eqqaamiui ikkussimanngitsut amerlanerpaartaat tamaani nunaqartut nalunaarutigineqarsimapput. Avannarlernerupput nunaqarfiit pingasut inugasaaqisut imminnut ataannangajattutut taaneqarsinnaasut. Avannarliupput killiullutik Qaarsormiut, Qiterliupput Narsarmiut, Kujalliuppullu Illumiut. Illumiunit inugasaarsimagaluaqisunit oqaluttuatoqqat amerlaqaat. Tamanillugu qassialuit ataatsimiillutik tamaaniipput. Ataatsimik illorujussuaqarsimapput ilaminni qulliulaartumik. Taannalu ilisimatut qassiunerartarpaat: Qaminnguartarfik, Kalersoortarfik, Pinnguartarfik. Ukioq 1805 Illumiut inuerukkaluarsimapput. Kisianni taamaakkaluarmata Qaarsormiut Narsarmiullu inoqartuaannarsimapput. Immaqa siulliullutik taaneqartut tulagarfiilluanngimmata taanna pissutigalugu nunaqarfik tulagarfilinnik pissutigalugu inuerukkaluarsimavoq. Taamaattoq 1850-imi inoqarfiit taakku pingasut tamarmik suli inoqarput. Iluitoqarpassuit ataatsimoorlaartut naanngisat allallu peqatigalugit ittarsuarmi tamatuma eqqaani inugasaartarsimaneranik oqaluttuarput. Taakku taaneqartut kisimik inoqartarsimanngillat. Aammattaaq Ippiup saqqaani aqqullumilu aamma illukoqarpoq pisoqarsuunissaat ilimanarluinnartunik. Avannarlerni allerni illukorsuit sioraata tungaanni attakorsuit sakkukkunik atortukkunillu aammalu arfannianik pisunik akuleriinnik nassaassarpassuaqarput. Tamakkulu nunaqarfiup taassuma qangaqajussuarli nunaqarfittoqarsuusimaneranik oqaluttuarput. Avannarliit atuarfinnguaqarsimagaluarput issunut ujaqqanillu qammalimmik qisummilli qaliaqartumik. Kingorna atuarfiutigisumik oqaluffittaarput. Avannarliit inuerummata taanna Qasigiannguani nuutsinneqarpoq fritidshjemmitullu atorneqalerluni. Avannarlerni ukiorpassuarni atuaasuusimasoq Silas Jørgensen ulluinnarni Silas Paangortumik taaneqartartoq taanna sulisimavoq. Taassuma taartigaa ajoqi ilinnialaarsimasoq Albert Arnarsen. Taavalu ajoqi seminariami ilinniarsimasoq Henrik Abelsen. Otto Mathiassen ajoqeqqatut ilinniarsimasoq. Taava Abel Terkelsen ilinniarneqanngitsoq angut tamatigoortoq, oqaluussillaqqissoq, pattallaqqissoq, nunaqarfimmilu inunnik pingaartumik neriuttunik siumukartitsiniarluni sulilluartoq. Suliuarlunilu utoqqalilluni nunap illoqarfiup inuerunnera tikillugu. Avannarlerni kommunerådimut ilaasortaalersimasut ilagaat Abel Terkelsen ukiorpassuarni kommunerådimi ilaasortaasoq, kommunerådimullu siulittaasuusarsimasoq. Pele Jørgensen kiisalu Andreas Terkelsen. Piniartorsuarnik taaneqarsinnaapput Villadsenit, Aronsenit, Joelsenit, Terkelsenillu. Aammalu Avannarliit kujatinnguaniikkipput illumiut qulianni qimmiliviit, qisunnik sanaat, qanga qimmit perloortut immikkoortaaffigisartagarsimasaat. Oqaluttuatoqqat Avannarlerni pisarsimasut. Ilaa ataasinnguaq naalisangaarlugu taatsiassavara. Qulleruup una avannarlerni nunngorsimalluni immaqa avallerni. Angajoqqaanittoq quiarmata illamiuni ernersiaanngorsimavoq. Angutisiatagooq assut asasimavaa. Qulliunnguup angutisiani tikikkaangat ikiulunniartarsimagaluarpaa. Angutisiatali qulleq nalliginermit ikioqquneq ajorpoq. Ilani qulleq suli meeraasa angutisiata allap ikiorniarani naavatigut savimmik kapisimavaa. Tamannalu qulliup puigunngilaa. Iliarsuillu ileqquattut pissassalerpoq. Kingorna qulleq inersimasorsuanngortoq piniartorsuanngortorlu ilaanni kangianut piniartut allusiariakaapput. Kisianni suli sila qaammanngimmat aqqartarfimmi uninngalerput. Qaammarsiisaa ilimanarmiut piniaqalisatik utaqqiniarlugit. Tassani issiammersorlutik malugilerpaat qulleq kiaguttorsuanngortoq. Suli taamaanniarluni kiagugaalerami kiisa qulaa putserpoq. Taamaalimmi ilaasa paasivaat imaannaanngitsumik pisoqaraluttualersoq. Taamaallunimi qulleq nikuilluni sikumut tooriartaleqaaq. Tooqartoruuna tuttup aangiassuanik, nassuata aangiassuanik. Qulleq tooriartarluni imminik kapisisimasoq qunnileqaa. Uffa taamanikkut taanna kapisisimasoq utoqqaassarsuanngorluni piniarluarunnaalersoq. Taamaallunimi isigai tikinngatsiarlugit tooriallarsinnarluni tulliat tooriarami inuiak angeqqullugit toorlugit kipeqai. Taamaaleriarmat allisioriaagaluit qimarrattorsuunngoqaat toortittorsuaq taanna ilaliullugu. Tamatuma kingornatigut oqaatigineqartarpoq qulleq qaqqamiunut Tasiusamut nuuttoq nulernerulluni immaqalu aamma allanik oqaluttuarineqartarsimalluni Sarfaarsummut Upernavimmulluunniit nuussimasoq. Ilimanarnerullunili qaqqamiunut nuussimasasoq oqaluttuarineqartarmat taarseruttornera nalaani siuaasaq ileqqua naapertorlugu illumiunut soqullittarsimasoq. Ilanilu qingartarsuarmi avannarleq qulani qatsiinnarsuarmi aqqutaani illorsuarmi akunnisimaarsimasoq. Illorsuarligu taanna akunniffigisarsimasaa maannamut sumiinnersoq suli ilisimaneqanngitsoq. Tassa qulleq pillugu naatsumik oqaatigitsiagaq. Taava avannarliit eqqaanni atit. Avannarlerni nuungajuk nunaqarfiup avannannguaniittut ateqarpoq Nuussuatsiaq. Taassumalu Nuua Nuussuatsaa Nuua. Tassanngaanniit kujammut ingerlatsiaraanni tikittariaqarpoq Qoororsuaq. Aasami Narsarmiut Allermiullu nunaqarfigisartagaat. Tassanngalu atit taagorniarpagut. Qoororsuup anikkuata kujatinnguaniippoq Qeqertannguaq. Taassumalu timaaniipput Sioraatsaat, qanga ilileqqivillit. Taassumalu qulinnguaniippoq Sisooraarfissuaq. Narsarmiut Alliit illui saannguaniippoq Qaannat Tulattarfiat. Siullermik taama ateqarsimanngikkaluartorooq. Ajoqup tiguinnakkap Silarsip Paarngortup tulattarfigisarmagu taama atserneqarsimasoq. Taassumali saannguaniippoq Ikkarlussuaq. Taava Qulliit ataat ingerlatsiaraanni sammiarneq. Nuunnguarlu taassuma Nuunnguartaa Ingeqqortuarsup. Taassuma Nuua Ingeqqortuarsuup Nuua. Taanna nuiaraanni tikittariaqarpoq kangerliumaninnguaq paatugamigut ikkarluttalik Kangerlussuaq. Taama taaneqartalersimasoq ajoqersuiartorta ilaannit suunera pillugu immikkut ilisarnaasarniarlugu. Oqaluttuarineqartarpoq qangarsuaq arnaq utoqqaq ukiakkut unnukkut nunaqqatimi ilaannut pulaarsimasinnarluni angerlarluni tassani ajunaarsimasoq. Immaqa ersinngimik sumiiffeeruttorsimalluni. Uniagooq Ilimanami oqersuisup pisimagu tamanna assorsuaq tupaatigisimagaa. Arnaq taanna avallermiunit toqutaasimasoralugu kingunersuugullu utertuarsimallugu Kangerlussuarmi arnaq ajunaarsimasoq. Oqaluttuarineqartarpoq avannarlermiut eqqunngitsumik pajusaanertik qattullugu ilumoortoq ajoqersuisortamut erseqqissumik paasissimagaat. Taamaalillunili Kangerlussuarmik ateq pinngorsimavoq. Taanna qimatsiarlugu nuunnguaq tikittariaqarpoq. Taanna qanga sikut tamaanga milikkiusimaartillugit puisinut qammaviusaraluarpoq. Taava nunaqarfik Avalliit siornatigut Qaarsormiunik taaneqartarsimagaluartut. Sissaq sinerlugu ingerlagallarutta tikissavarput Tiggannittoq, Tiggannittullu Kuua, taavalu Kangerlunnguaq, tulleraalu Akunninnguaq. Sissaq ningutsiarlugu nunami atii aamma taatsiarallartigit. Narsarmiut qulaatungaaniipput qaqqaq alleq. Tassanilu oqaaseq utersaani amerlasuuliortarfiit suli aqerlunik qalippikkulussimasut. Qulliuvorlu qaqqaq qulleq. Taava Narsannguaq nunaqarfiup ateraataa. Narsannguullu Qinngua. Taavalu atit malittariinnginnaat imminnut qanilluinnartut. Unnguteqqortooq, Minngoqqortooq, Kunissarfik, Tasersuaq, Qaarajuk Anorituarsullu. Akunninnguup qaqqaa Immiarsunnilu. Sissaq atuarlugu kingumut ingerlaqqeriarutta tikissavarput Narsaamaneq, illoqorpaalulik ateqartoq Illumiut. Qanga inunngasaartarsimaqisut qaminngaartarfeqartarsimagullu qassimik taaneqartartumik. Ataanilu Sioraatsiarsuit. Taakkualu qulinnguanik qimatulivissuit Innaarsuusamiittut, qanga Jakob Villadsennikkut, Peter Aronsennikkut, Andrea Terkelsennikkullu qimatulivissui. Taakku qulaaniipput Qaqqasunnaq Uuminaq. Qulaani avannaata tungaani Qaqullussuit. Ippiup qaava Eqimiut Avannarlermiullu inoqarallaramik iliveqarfiat. Qangarsuaq unammiuaartarfiissuusimagaluartoq naanngisarfigalugu tassaniikkaluarpullu naanngisat. Ataaniippoq Ippiup Noah, Ippiup Saqqaa, Ippataa, Qaassuup Illorsua, taannalu qimatsiarlugu Qalorsannguaq, taava Qaarsortaq, Qaarsortallu Kuua, Aqqusineq Alleq, Qullerlu Quleritsiartut, Ikaarutilik, Kuunnguaq Ujarassuarmi ikaarutersimasoq, Kujammullu ingerlatsiaraanni Kataasannguaq, taavalu Iseqqisat, Iseqqisat Narsartannguat, Ippinnguaq, Inussuullu Alanngua, majualerlugulu ataani Kakaa, Ilorliit Nuuat, Qeqertannguup Timaa, avaataanilu Qeqertannguaq, qanga nisertarfissuaq, angorsorfiunngoortarigami assorsuaq piisaartarfiusimasoq. Taava Inussuk, Inussuullu Noah. Taavalu tamakku timaanni atit ilaat taatsiarsinnaavagut, Nalliutsiivik, Nammaarfissuaq, qanga orsoorniat nammattut, Eqimiut Avannarlermiullu Ilimanamut tuniniaallutik qasuerserfigisartagaat, qaava suli mineqartoq. Taava Ippinnguaq, iliversuit qulaat, ilivitoqqat, tassaniipporlu Ilimanami qivittorsuup ilerfaa taaneqareersoq, taakkulu ataaniippoq Ilimanannguaq, taavalu tassanngaanniit Aallakaatereerparput Qasigiannguit nunaqarfiisimasai immikkoortuisa sisamaat.